Se avek enn gran plezir ki mwa, personelman, mo pe prezid sa konferans de pres avek bann kamarad de Linion Pep Morisien, ki zot osi pou komant le kote bidze ki nou apel Alternative Budget Speech, Linion Pep Morisien. Le 21 mars 2022, Linion lanse. Tou bann kamarad otour sa latab la, kamarad Bruno, kamarad Jean-Claude, nou kamarad Ivor, e tou lezot kamarad kouma Dave Sanassi, Nina e ot, nou ti pran langazman le 12 mars isi mem, pre kot kouvan Lorette de Rose-Hill, ki non selman nou pou enn fors de propozision, me nou pou osi enn fors daksion. E kan nou ti dir nou pou enn fors de propozision, setadir enn fors ki amenn bann nouvel ide, enn fors ki vinn pou challenge bann lide resi, bann lide inplante, bann lide ki nou panse pa kapav sorti dan nou latet. Kan nou lanse le 21 mars, nou prepar enn seri de travay e kan nou lanse, nou lans enn seri dide. Enn seri dide ki amenn enn seri de sanzman dan plizier domenn. Sanzman larout pou transform lakonstitision de Moris, sa period de tranzision, e kouma pou fer li dan kad enn demokrasi partisipativ. Linion Pep Morisien, depi le 21 mars, mo pa konn enn zour, ki se swa konze piblik, ki se swa dimans, kot Linion pa'nn aktif. Linion inn aktif a tou le nivo. Linion inn aktif politikman. Linion inn aktif avek bann organizasion. Linion inn aktif avek bann dimoun mizer. Linion inn aktif karitativman. Inn ed bann dimoun. Dayer, kan mo dir Linion inn ed bann dimoun karitativman, li enn pleonasm. Parski le mo caritas, zot tou kone, li ve dir samem, ede, lasarite. Me enn sarite ki al pli lwin ki bann organizasion saritab, parski kot nou, se vreman done, don de swa-mem, e don de swa-mem pou ki kapav transform lasosiete, pou ki ena mwins de demini. Linion inn prezan kan finn ena bann problem dan pei. Linion inn prezan dan bann plas pli so pou ki dezamors bann sitiasion ki ti kapav fini tre mal. Linion inn prezan pou fer bann lapel, sel parti politik ki fer enn lapel presan. E kan mo dir presan, se fer lapel swivi par bann kamarad desann dan bann landrwa, e samdi swar, Lil Moris retrouv enn trankilite. Linion inn prezan avek Agalega. Linion inn prezan avek Rodrig. Linion inn prezan dan tou problem. E Linion, par exanp, enn ti problem ki lezot dimoun pa kone, Linion inn prezan avek le polisie ki ti pe tir, le komiser ti pe dir tir tatwaz. E nou salie ki le komiser de polis ki ti lans so lide le 11 mars pou 2 mwa pou donn zot tou pou tir tatwaz, inn kile, e nou felisit li ki linn kile parski se le bon sans ki'nn prevalwar. Taler, nou kamarad Bruno pou vinn lor sertin laspe. Donk, Linion, kan inn lans mintnan, nou lans le Parlman Popiler. Me avan le Parlman Popiler, ti ena ki nou apel EPQ. Se kwa EPQ? Bann zournalis ki prezan kone, e bann zournalis sevrone inn swiv li, se Extra Parliamentary Question. E nou tre satisfe ki dan l'Extra Parliamentary Question, bann parti dopozision inn pwiz boukou dedan. Linion, le lider dopozision, mardi dernie, inn koz le drwa de bann sitwayin di Commonwealth pou vote. E zot tou rapel ki Linion non selman inn propoze, Linion inn amenn amannman konstitisionel ki bizin amande pou ki nepli ena bann sitwayin di Commonwealth ki vote dan kad eleksion zeneral e eleksion local government. Linion, donk, inn prezan a tou le nivo. Manifestasion, tou dimoun kone konbien manifestasion Linion inn fer. Linion sel parti politik ki kare kare, san okenn ezitasion, inn lans trwa manifestasion lor lager ant Larisi e Likrenn pou lape. Linion inn gard enn sinbol, sinbol de de bouzi blans ki alime avan tou nou aktivite. e ki demann pou lape. Okenn parti politik de la Repiblik pa'nn fer sa tip daksion sinbolik e ki Linion angaz li veritableman pou lape, pou enn mond san frontier, pou enn mond solider. E donk, avek nou bidze prepare sou laprezidans de Dave Sunnasy, se avek boukou de plezir ki mwa, mo'nn trouv bann feedback avek bann dimoun ki pozitif. Me pou nou, Linion, nou pa satisfe, nou pa tom dan konplezans. Nou le provok le deba. Nou le ki parlman popiler vinn enn parlman ki challenge bann lide ki Linion pe amene, bann limitasion ki Linion pe amene, bann propozision ki pou amelior bann lide Linion Pep Morisien. Parski nou krwar dan demokrasi partisipativ, parski nou krwar dan kontribision dimoun, parski nou krwar ki nou pena monopol de propozision dide, e parski nou krwar ki personn pena monopol de laverite e monopol de la propozision de zide. E se pou sa ki deza nou dimann bann kamarad pou partisipe, e kot nou osi, dan Linion, seki pli interesan, Linion enn organizasion ki ena enn mouvman organik kot bann kamarad pou reflesi, pou diskite e pou amenn bann kontrepropozision lor nou prop propozision, enn depasman de nou prop propozision. E lasemenn prosenn, deza, le deba pou lanse avek bann invite e ki nou pou rann lapres. Nou pou rann lapres tou bann detay. Nou pe travay e nou rann piblik lor le Standing Orders an kreol de sa, sa nou apel parlman popiler. Donk, mo ena plezir pas zot enn kamarad ki zot tou konn li, enn dan bann dirizan davan, ki nou apel avangardis de Linion Pep Morisien, nou kamarad Ivor, ki angaze, ki angaze pou enn Repiblik Morisienn meyer, solider, dan kad enn mond kot pena frontier. Donk, a twa, Ivor, lor bidze alternatif 2022. Mersi, Rama. Mersi a tou bann kamarad, Bruno e Jean-Claude Barbier, ki osi prezan pou sa konferans de pres la, bann zournalis, bann internot e bann Morisien de letranze e tou nou zami ki pe gagn akse a sa konferans la. Alor, mo'nn bien ekout Rama e sa inn fer mwa plezir tann sa, ki, anfet, li telman vre ki Linion Pep Morisien, se enn mond de diferans avek tou seki existe lor laplas politik zordi dan Moris. Parski anfet, si nou kapav dir tou seki Rama pe fek explike la, li pa existe ayer parski partou se bann one-man show. Partou se one-man show e partou se zis, be, ki lintere, ki privilez ki pou proteze. Avan ki mo rant lor laspe ki mo pou koze, mwa partikilierman lor sa bidze alternatif la, mo anvi rapele e invit nou zami de lapres a fer le travay kouma nou, nou'nn fer li, e al gete ki lor tou bann bidze ki'nn prezante sur les 10 dernières années, 80 poursan kiksoz ki ena lor la pa realize. 80 kiksoz poursan lor bann bidze la, se ke bann efe danons. Se ke bann efe danons, me ki arive, anfet, avek zisteman bann larzan ki sipozeman pe allocate pou sa bann proze promes la? Eben, seki arive, nou trouv li dan le rapor de lodit. Seki arive, se gaspiyaz, seki arive, se dilapidasion de fon piblik, se sa ki arive. Parski kan nou get lafin lane, enn kote nou trouve ki bidze ki'nn angaze, ki'nn promet pou fer, pa pe fer. De lot kote, rapor de lodit, li, li pe vinn denons tou gaspiyaz, tou dilapidasion fon piblik ki pe ena. Donk, nou lapros, li diametralman opoze a seki pe ena lor laplas politik zordi dan nou pei, parski parmi nou isi la, pena personn pe lager pos, parmi nou isi la, pena personn pe lager Premie Minis, parmi nou isi la, tou dimoun pe met zot lenerzi pou trouv bann solision a bann problem ki nou pei pe fer fas. E antrot, ena enn eleman ki'nn atir mo latansion dan le bidze alternatif. Nou pe koz kreasion danplwa e nou pe koz kreasion danplwa avek, odela de seki ena dan bidze la, ena enn papie ki'nn pibliye avan le bidze pou montre ki ena boukou travay ki pe fer o nivo Linion Pep Morisien. Ena enn papie ki'nn pibliye sur le chanvre et le cannabis médical, l'industrie du chanvre et du cannabis médical, seki li kapav amene kouma reveni. An s'appuyant là-dessus, e bann sif ki nou trouve dan bidze alternatif ki'nn remet piblikman lapres lindi, ki nou trouve, nou pe koz kreasion de 20 000 anplwa. Nou pe koz kreasion de 20 000 anplwa a enn moman kot zordi dan nou pei, kan patron vwayou fer dominer ar travayer, Minister Travay inn vinn enn azans danrezistreman pou workfare program. E ki lakreasion danplwa, sirtou kreasion danplwa kote ena bann nesesite de konpetans, kalifikasion, bann anplwa, donk ki pou amenn enn valer azoute a bann prodwi ki pe fabrike la e ki pou permet a nou PIB ameliore. Sa tip de propozision la, nou, nou pe met li dan nou bidze alternatif, parski nou kone ki li realizab e ki avek enn gouvernman Linion Pep Morisien, enn tel promes pou vinn realite, parski nou napena pou nouri okenn finanser de parti, ki se swa Lishim, ki se swa ot, nou pena personn pou nou nouri nou. Nou ena enn langazman anver lapopilasion morisienn. Mo invit tou nou bann followers a pran letan de lir sa bidze alternatif la, ki pou linstan est encore au stade de proposition. Zot ankor kapav vinn ver nou atraver nou ladres mail lpm@citizen.mu. Zot kapav osi vinn kontakte nou atraver nou sit web, linionpepmorisien.com. E sirtou, zot kapav amenn zot bann lide. Fode pa ki zot krwar ki zot lide li pa bon. Fode pa zot krwar ki non, be mwa, mo pa ase bien pou mo kapav fer enn propozision. Ce n'est pas vrai. Se seki bann parti tradisionel inn le fer krwar pandan tou bann ane ki ena. Se seki bann parti tradisionel fer avek zot bann manm pou ki zot inkapab zordi amenn bann propozision kouma nou, nou pe fer. Linion Pep Morisien pe amenn bann propozision parski nou pe travay, parski nou pe pran bann sif ki available piblikman, ou al lor bann sit Statistic Mauritius, ou al lor bann sit Minister de Finans, ou pou gagne bann sif la, e apartir de la, ou kapav vinn avek bann propozision. Mo rapel osi ena enn propozision ki'nn mark mwa dan sa bidze la, se konsernan bann taxi. Mo rapel ki bann taxi aktielman et viktim d'enn odie santaz, kot zot pe bizin pey enn welfare fund ki zot mem pa kone ki lavantaz zot pou gagne ek sa welfare fund la, selman ena enn santaz ki pe zwe kont zot, si zot pa pey sa welfare fund la, zot lisans taxi kapav pa et renouvle. Zisteman, se pou ki nou pa kontign avans dan enn mond kot tou seki gouvernman fer pas par santaz, vaksin inn pas par santaz, la nou pou trouv vaksin pou vini pou bann zanfan, pou ena santaz ankor. Zot pou remarke ki nou, o nivo de Linion Pep Morisien, nou amenn bann propozision konkre ki repoz lor bann eleman faktiel, ki fasil pou trouve e fasil pou prouve ki seki nou pe amene kouma propozision, li realizab, li fezab e li pou lintere de lamazorite de lapopilasion, non pa enn ti klik. Vwala. Epi, mo panse ki, kisannla ki pran laparol? Mo pas laparol a Rama ki pou... Donk, mersi, Ivor. E donk, Ivor, li met lanfaz, kouma tou kamarad inn dir, pou trouve, pou prouve, e kan inn trouve, kan nou'nn prouve, lerla aprouve, e non pa aprouve san kone ki inn dir. E se sa, mo panse, lafors bann sitwayin dan enn repiblik modern. Bann kamarad, nou'nn tann Dave lindi, Linion ti dir li le 21 mars, e Linion redir li ki premie vandredi mwa mars, pardon, mwa zin, premie vandredi mwa zin, nou pou vinn avek nou propozision seki nou apel Freedom of Information Bill. Se pa enn vinn dir zeneralman ki ete enn Freedom of Information dan kad enn bidze alternatif, me se vinn avek kloz par kloz. Lobzektif, kloz ki fer li enn drwa, e sak lartik pran depi so koumansman ziska so savings, so regulations, so kod pou et propoze par Linion ki pe travay daraspe, ki koumsa, bann zournalis ki pou pran premie group ki pou vey nou de pre, e tou bann dimoun ki tann Freedom of Information Act, inn tann Right to Information, inn tann Right to Know, inn tann plizier soz, me dan lapratik, zero. La, mo pou ena loner e leplezir pas enn kamarad veteran. Veteran dan lesans ki inn trouv boukou de soz dan bann angazman ki linn fer, me ki res tre zenn despri. Zenn despri e avek bann lide nouvel, e se pou sa ki mo panse nou tou ansam isi, se bann dimoun ki met latet ansam pou challenge. Nou redir enn lot zafer ki inportan. Ki nou kamarad Bruno, ki lom le pli, dapre mwa, le pli modes dan sfer politik a Moris, vremem, lom le pli modes, e tou bann lezot kamarad, isi, lakolezialite, e mo pran lapres kom temwin, e zot chek nou. Pena enn semenn kot ou trouv mem dimoun vinn fer pwin de pres, konferans de pres. Semenn apre semenn, se enn rotasion. Se sa lide ki pe dir, pena enn misie, pena enn madam konn tou, ena tout enn lekip, se sa ki apel lakolezialite. Lakolezialite, se met lespri ansam. Lakolezialite, se ki napa kit dan lame enn dimoun, kouma dir, enn Zorro ki konn tou, me marye tou lide, aksepte nou tou ena limit pou kapav depas seki nou fixe pou de bon pou sa repiblik la e nou ti kontribision lor laplanet ble. Mo ena plezir pas zot nou kamarad Jean-Claude Barbier, e ki pou adres zot, e ki mo fer zot kone, ki konn Rodrig tre bien mintnan. Mersi, kamarad Rama. Morisien, Morisienn, mo bann kamarad Rodrige spesialman, ladiaspora morisienn, e tou nou bann frer e ser ki pe swiv nou, nou bann internot ki pe swiv nou depi sa live la. Mo salie zot tou, e evidaman, mo salie nou bann kamarad zournalis isi prezan. Linion Pep Morisien. Linion Pep Morisien, se enn nom, se enn lekip, se enn group, se enn mouvman, se enn parti lor ki Lil Moris pou bizin konte pou so lavenir demin. Linion Pep Morisien finn fek prodwir ankor enn fwa enn dokiman. Linion Pep Morisien pe prezant seki nou apel enn bidze alternatif. Sa bidze alternatif la, li baze deza ladan pou dir nou, seki nou bizin, se lakonfians. Trust is all we need. E ki le Morisien, nou bizin met nou o travay, back to work. Apre ki lepep morisien perdi konfians dan so gouvernman. Li pa enn sekre pou personn. Lagros mazorite zordi de nou bann sitwayin morisien bien ankoler avek manier sa pei la pe roule. Pa bizin rant dan detay, ena tro boukou, zot tou zot deza konn tou bann eleman ki amenn, ki bann Morisien perdi konfians zordi dan le gouvernman. E sa bidze alternatif la oule ramenn set konfians tan inportan, determinan, ki bizin pou ki lepei kapav revinn lor rel. Dan sa dokiman la, zot, seki, evidaman, fer tou so lafors, se set kapasite de sa lekip la, ek so bann zenn, ek so bann ansien, ek so bann nouvo, pou amenn bann lide nouvel, inovant. Linovasion, se samem lakle pou lavenir, pou lareisit de lavenir. Nou pa pou kapav res ek enn formil ki statik, ki res anplas, ki lane apre lane, nou rant dan enn formil ki amenn zordi enn sistem ki anzandr enn koripsion kontini, e kot sak dimoun inn kone kouma zwe ar lesistem, pou zot kapav trouv zot prop lintere personel olie ki trouv lintere lepep. Donk, sa bann inovasion ki nou ena ladan e bann lide nouvel, li baze lor sa konfians la, me osi tre inportan, se ki eliminn bann gaspiyaz, se ki eliminn bann koripsion ki dan tou le sistem. E evidaman, sa dokiman la, se zis enn filozofi. Evidaman, pou akonpagne de sa, pou li kapav met an plas tou seki ena ladan, ena boukou bann amandman ki bizin amene dan plizier text de lwa, pou ki kapav li gagn so lafors pou li implement, pou li gagn sa kapasite pou donn o pei sa nouvel vizion la. E sa, kouma ou kone, nou, nou amenn bann lide, nou, nou ena bann vizion, nou, nou propoz bann alternatif, e se bann alternatif ki nou sir ki realizab. E mo met laksan lor la, kouma mo kamarad Ivo inn dir avan, li realizab, realistic and achievable. Sa ki ena dan sa dokiman la, tout est possible de mettre en place, parski akonpagne de sa dokiman la, nou pe osi pou amenn bann diferan amandman ki bizin dan diferan lalwa pou non selman retablir konfians, me osi amenn laposibilite d'inplimant tou lide ki ena dan sa dokiman la. Sa dokiman la, kouma bann kamarad inn dir ou, li bien inportan ki ou pran konesans de so konteni, ki ena enn deba nasional a tou nivo, e atraver sa deba la, donk, evidaman, nou pou trouv ankor plis de limier ki pou kapav donn nou pei sa nouvo sok ki bizin pou ki nou kapav challenge, evidaman, le statu quo ki tro lontan prevalwar e ki pe fer ditor a nou pei. Mo'nn koz ar ou sa zistwar gaspiyaz, bann over-invoicing. Mo apel li koumsa, over-invoicing. Sa mask ki ou trouve la la, ki mo'nn aste 2 roupi, be gouvernman aste sa 67 roupi li. Sa Molnupiravir ki nou kone 7 roupi la, gouvernman aste sa 70 roupi li. Nou konn osi tou bann over-invoicing ki finn ena lor bann lekipman, bann laparey de respiratwar, et cetera. Si nou aret tou sa bann vol, mo apel sa kokin, parski enn de bann lindistri ki'nn devlope mari bien depi sa gouvernman la, se lindistri kokin. Sa lindistri kokin la, zordi, inn apovri sa pei la. E sa pei la inn telman apovri ki zordi gouvernman pe bizin trouv tou sort kalite formil de tax, ki li swa ladevaliasion, ki li swa bann taksasion lor bann prodwi petrolie, antrot, e gagn pe tap plin lor bann TVA parski nou finn ena bann ogmantasion mirobolant lor bann fret, tousala fer ki zordi gouvernman ape plis lapopilasion. Pou fer kwa? Pou kapav ranpli lakes, pou kapav konble sa bann vol, ant gime, seki mo apel sa lindistri kokin ki'nn met anplas. Lor trwa lexanp mo'nn donn ou, ou kapav al boukou pli lwin ki mwa dan sa analiz la. Donk, enn de bann eleman ki tre, tre, tre inportan dan seki nou pe prezant ou, se enn filozofi kot eliminn tou seki nou apel sa lindistri kokin la, e samem li pou redwir bann depans san ki nou tous le servis ki ofer a lanasion. E kan nou reisi fer sa, vous autres, nou kapav amenn enn bidze kot lerla nou pe redwir konsiderableman, par exanp, le pri ki nou pe peye zordi pou bann prodwi petrolie. Donk, tou sa bann tax initil ki pe fer ou peye pou kapav pey bann linkonpetans, pou kapav pey sa lindistri kokin la, sa dokiman la, sa dokiman la, li donn ou bann sif lor lekel ou kapav zordi challenge seki le gouvernman pe propoz ou kom statu quo dan so prezantasion de so filozofi bidzeter ki li ena, ki la, ki'nn dir tro lontan. Donk, kan nou amenn set nouvel filozofi an tenan an konsiderasion bann eleman ki mo'nn anons ou, tou seki dan sa dokiman la, li realizab, li achievable, kouma nou dir dan bann langaz enn tipe, mo kapav dir teknik. Vous autres, Nou pran an konsiderasion, evidaman, plizier laspe politik. Enn sel, mwa, mo pou touse zordi, se seki nou toultan apel lindistri de lakiltir, de lamizik. Donk, se enn eleman ki toultan neglize dan nou pei. Dan tou gouvernman ki vini siksesivman, mwa osi, mo'nn partisip dan plizier gouvernman, dan plizier fwa, mo'nn dan lopozision. Dan tou mo bann diskour, mo'nn fer mwa enn devwar toultan koz lor sa laspe la. Me finn ena toultan bann desizion tre timid, ki pa le al an profonder. E isi, nou, nou pe propoz vremem enn lindistri de lar e de lakiltir ki donn, amenn bann valer e ki, evidaman, permet bann posibilite dantre darzan, bann deviz, avek bann explwatasion de bann talan ki nepli bizin zordi dekouver. Ena telman bann talan a tou nivo dan sa pei la, ki malerezman pa pe donn zot bann posibilite de debouse. Pa pe donn zot laposibilite dal fer valwar zot bann talan ayer. Donk, mwa, san ki mo rant dan bann detay, ki swa lamizik ou ot, ena telman a fer pou ki nou kapav donn enn nouvo lindistri. E la, dan mo latet, ena osi lindistri sinematografik ki vremem preske pa explwate ditou a Moris. Tre pe. Donk, si nou ena rant dan tou sa la e ki nou donn sa posibilite la, enn, mo pe dir ki sa dokiman la, inn elabor boukou dan sa dokiman la. Donk, se enn posibilite danplwa pou boukou bann Morisien, bann Morisienn, non selman pou zot perform a Moris, me osi aletranze. Donk, sur ce, mwa, mo pou aret la zordi e mo dir ki si mo fierte apartenir a Linion Pep Morisien zordi, parski nou retrouv dan pep morisien set filozofi militan pou lakontiniasion d'enn filozofi ki finn abandone, ki'nn zet dan kwin, ki'nn tro konsantre lor legro kapital, e ki zordi, nou, nou pe reamenn sa lekilib tan neseser pou ki nou pei kapav kontign respire. Donk, mo invit tou sa lazenes morisienn la vinn rezwenn nou dan Linion Pep Morisien. Donk, bann kamarad, bann la inn donn zot nou website, nou email, lpm@citizen.mu, ou linionpepmorisien.com. Donk, vwala kouma zot kapav rant an kontak ar nou, e evidaman, zot kapav gagn nou bann nimero telefonn, e isi, pou lemoman, nou pe siez a Rose-Hill, me biento, mo pe anons zot osi ki nou pou ena enn siez a Port-Louis, a lari Saint-Denis, kot zot pou kapav vinn rezwenn nou dan nou sekretarya laba, e amenn zot par, amenn zot blok, amenn zot lide, amenn zot kontribision pou ki nou donn enn meyer sans lavenir Lil Moris. Mersi, mo retourn laparol a mo kamarad Rama Valayden. Mersi, Jean-Claude. Jean-Claude inn bien dir, lpm@citizen.mu, e nou dimann bann zenn pou vinn zwenn nou, nou dimann osi bann senior citizen pou vinn zwenn nou, e nou dir tou bann kamarad zwenn nou. Li interesan pou inform zot osi ki bann manm de lopozision, e boukou manm de lopozision inn rod nou bidze alternatif e ki nou donn zot avek boukou, boukou de kontantman, e nou espere ki nou debat e non pa nou fer, kouma dir, nou al abat enn dimoun san rant dan deba, fer, kouma dir, pa existe, pa finn ena okenn lide ki merit det diskite. Nou, nou anvi diskite, nou anvi argue, nou anvi debat, nou anvi ena kontrepropozision. Sa premie pwin. Deziem, o non Linion Pep Morisien, LPM dir, ena de soz ki pe tann dir. Enn, pou mont pri petrol. Linion dir. Dayer, dan nou, nou pe bese. Me si gouvernman, par fouka, desid pou ogmant pri petrol ankor enn fwa, Linion napa pou aksepte. E kan ou get bann kamarad dan Linion dir pa pou aksepte, kan ou get Jean-Claude, kan ou get Bruno, kan ou get mwa, kan ou get nou kamarad Ivor, kan nou get nou kamarad Dave, kan nou get tou sa lekip ki ansam la, inn dir ou pa pou aksepte, nou pa pou aksepte, konpran ki nou pou pre a fer tou le sakrifis ki bizin pou anpes gouvernman fer seki li pe anvi. Deziem soz, e la nou dimann a lopozision, napa zwe manti-manti, napa anbet dimoun. Tann dir pou al ogmant dan zot kad, zot lapey pou ogmante. Setadir, dan kad PRB, la pou amenn lapey pou ogmante e lasemenn prosenn, ou sinon dan enn semenn apre, pou prezant sa. Nou dir osi, tout ogmantasion de saler de minis, depite, Linion napa pou aksepte ki enn sou anplis al dan zot pos. E nou donn langazman, sakrifis ki nou fer. Trwaziem, Linion par Dave inn anonse ki pou nou, nou dimann tir tou restriksion saniter. Me nou pa zis, Linion se Linion. Nou pa pou dir apre nou pa fer aksion. Nou'nn fini ekrir komiser de polis. Nou'nn fini ekrir komiser polis e nou dimann komiser de polis ki lasemenn prosenn, ant 3 er, 4 er 30, vandredi le 27 me, de zour avan fet de mer, nou pou dan Port Louis pou manifeste, pou dimann tir mask. E nou pou manifeste, pou ena bann aksion ki nou apel aksion dekla pou kapav provok larefleksion lor seki pe arive e lor kote mask, lor kote bann restriksion saniter, ki plis enn restriksion fasis pou blok dimoun, pou anpes dimoun partisip dan lavi demokratik, pardon. La, mo ena plezir, bann kamarad, pa zot enn kamarad, taler la, mo fek dir zot ki se enn de dimoun ki lor lesikie politik pli inb. Lapersonn ki donn enn detonater dan Moris apre Wakashio. Lapersonn ki amenn ki o nivo Linion mem, nou tou ansam zordi. E sa kamarad la, li ti fek sorti Sesel, e so talan, nou, nou konn so talan, nou, nou konn so kapasite, nou, nou konn so lintelizans, nou, nou konn so imilite, nou, nou kone kantite terien li terien, pena rasis, pena katakata. Sa kamarad la ti fek an Sinn, pardon, o Sesel, pou le gouvernman seselwa, dan kad laformasion de bann, seki nou apel bann kamarad ki travay dan prizon, self-defense, pou montre bann dimoun kouma se defann, kouma azir san ki perdi le fil de respe de drwa de la personn. Donk, sa kamarad la avek nou, sa kamarad la inn zwe enn gran rol, e sa kamarad la back, e apre so sezour o Sesel, kot li al ed le gouvernman seselwa, e la, mo espere ki le gouvernman seselwa pa redimann so ed, sinon Linion pou perdi enn dan so bann pion le pli inportan. Donk, mo ena plezir pas zot kamarad, nou gran kamarad, Bruno Lorette, pou adres zot lor bidze e ki nou ena, e lor sertin pwin ki nou ankor ena pou dir. Kamarad Bruno, a twa. Mersi boukou, Rama. Mo dir enn bonzour dabor tou nou bann kamarad e konfrer, nou bann zournalis, kamarad zournalis, tou bann Morisien a Moris e de par lemond, sirtou pou zot soutien. Mersi a Dave e a lekip ki'nn travay deryer nou bidze alternatif. Se enn travay reflesi. Se enn travay poze. Se enn travay ter a ter. Boukou dimoun dir nou ki diferans ki ena ant zot, Linion Pep Morisien, ek bann lezot parti. Kan ou get nou otour nou latab, kan ou get nou bann dimoun, se nou diferans ki fer nou lafors. Se nou diferans ki fer nou konplisite. Se nou diferans ki fer ki nou enn pep ki pe lager. Kan ou get tou dimoun ki la, ki dan lekip, tou dimoun amenn enn konba dan zot manier. Kot nou, pena laperversion de soz. Kot nou, se lakonplemantarite de talan, lakonplemantarite de konesans, lakonplemantarite de nou diferans. Kan nou get Lil Moris, ki nou trouve dan Lil Moris? Ena enn diferans de kiltir, ena enn diferans dapresiasion, ena enn diferans de relizion, ena enn diferans dopinion. Me ki kote ou retrouv sa, hein? Ot ki isi, ou pena sa. Pena nanye ki inpoze, ena touzour bann deba, ena touzour bann partaz. Nou lafors, nou linion, nou raprosman, inn fer lor enn baz imanis, inn fer lor enn baz de program. ki zame inn arive avan. Nou pa koz lalians, nou. Nou koz inifikasion de fors pou enn meyer Lil Moris e inifikasion de talan. Sa inifikasion de talan la ki'nn amenn ladiferans zordi dan sa bidze alternatif ki nou vinn prezante. Kan ou pou trouv sa bidze alternatif la, ou pa pou trouv bann sif gonfle, kot, kouma Ivo inn dir, montre ou bann sif mirobolan, kot alafin de lane finansier, zis 20 poursan ki'nn realize. Se seki inn pase. Se seki sa gouvernman la ete. Se seki lopozision la ete. Inn fer ou krwar toultan, me zame inn montre ou larealite. Larealite se kwa? Se seki nou viv lor sime. Tou sa bann dimoun ki ena dan lekip Linion Pep Morisien la, se bann dimoun ter ater, ki vedir konsiltasion inn fer avek bann sitwayin. Nou pran an konsiderasion zot bann demann. Nou pran an konsiderasion zot apel de soufrans. E sirtou, nou pran an konsiderasion zot partisipasion dan le bidze. Enn bidze inn fer pou enn pei, wi. Me enn bidze, ou pa kapav fer bidze enn pei o detriman di pep morisien. Ou pa kapav, kan ou get, koumdi koze, ou vinn pickpocket, gouvernman vinn pickpocket, ou pe marse, ou pa kone kiler gouvernman met ledwa dan ou pos, inn tir ou kas, ou pa kone. Sa gouvernman la, mo apel li, se enn gouvernman ala Houdini, ki vinn fer ou krwar bann zafer, vinn montre ou bann zafer mirobolan, me kan ou pas lame anba, ou pe segne. Koumdi sa koze kreol la dir ou, disan. Nou bizin dir lesoz kouma li ete pou ki Morisien konpran ki pe pase. Sa gouvernman la, kouma sertin gouvernman avan osi, ki li zot montre ou, pran det pou pey det, pou fer proze. Nou ki vinn nou montre ou, kot kapav ekonomize, kot kapav tir kas, kot kapav reinzekte, san ki ou bizin fer det. Sa ki ou bizin al konpare, bann frer. Parski kan nou ekonomize, otomatikman, le wealth pou rezayir lor ou. Kan nou pran det, otomatikman pou bizin met lame dan ou pos. Kan lapey minis pou ogmante, pou tir sa dan pos Pravin sa? Pou tir sa dan pos kapitalis sa? Pou tir sa dan ou pos. Avek sa bidze la, nou vinn montre ou kot pou ekonomize, pou ki met kas dan ou pos, met kas dan ou fami, met kas dan lavenir ou zanfan. Arete pran ou pou enn ATM. Inn ariv ler pou ou koumans benefisie tou seki ou gran dimoun inn aporte kom kontribision pou sa pei la ekonomikman. Kan nou regard seki inn pase dan sa de manda sa gouvernman la, zot inn detrir tou. Avek Linion Pep Morisien, c'est l'heure de la construction du pays. C'est l'heure de la construction de l'économie du pays. E lekonomi di pei, li pa pas par sakrifis zis lepep. Li pas par sakrifis nou bann dirizan, par sakrifis bann dimoun dan lopozision. Nou pa kapav pandan 50 an nou dir lepep la ser sintir. Me nou ki arive, nou pe bizin larg sintir parski telman nou pe manz kaviar, telman nou pe manz langous, telman nou pe bwar sanpagn, ki arive, ki vedir nou, nou pe zis kapav ankese, me nou pe ankese o detriman sa lepep la. Me kan sa lepep la pou benefisie? Apar gagn problem, apar gagn kontravansion, apar gagn vaksin forse, me kan li pou koumans benefisie li so kaviar li? Kan li pou koumans benefisie so omar li? Kan li pou koumans benefisie sirtou larekonesans ki li'nn amene pou konstriksion sa pei la pandan tou sa lane la? Avek Linion Pep Morisien, sa ce n'est que le début. Sa nou pe vinn montre ou kot pou tir kas. Arete pran kas dan ou pos. Ekonomize, pran kas kot ena gaspiyaz. Kot pa pe bizin met kas, nou pran li, nou met kot pe bizin mete. Ki nou ve dir, nou investi intelizaman pou ki demin nou kapav prodwir, pou ki demin nou kapav benefisie. Inn ariv ler pou ki sa lepep la kontign ankese. Inn ariv ler pou ki sa lepep la kontign segne a blan. Me inn ariv ler pou ki sa lepep la kontign e koumans benefisie de tou sa wealth, ankor enn fwa, ki mo pe dir la. Proze, nou ena boukou proze. Nou ena proze o nivo lapolis, nou ena proze o nivo bann sipermarse, nou ena ta proze, nou ena boukou kiksoz, me selman ki nou pe anvi fer, nou, nou pa pe anvi fer li nou tousel. Akoz samem nou dir anou vinn rezwenn nou, vinn partaz nou lide, nou ena boukou kiksoz. Mo pran enn exanp sinp. Demin, o nivo de lafors polisier, kifer nou pa koumans rekrit bann zenn dan lafors polisier? Nou pena zis law and order, nou. Eski nou pena enn seksion inzenieri? Nou ena bann inzenier kalifie dan SMF lao. Nou ena bann exper kontab dan lapolis. Nou ena so departman medikal. E kifer nou pa koumans rekrit sa bann zenn la, ki pena travay la? Nou fer enn kontra 2 an, olie ki nou fer bann kontra avek bann personn kouma Misie Djangui. Parski kifer mo dir bien, mo pez mo mo lor kontra de Misie Djangui, parski kifer, o nivo di PSC, mo pa krwar ki li, si enn dimoun, mwa mo fer enn apel, mwa. Si nou anvi challenge sa pos de Misie Djangui la, net gagn enn polisie al Equal Opportunity Commission. Nou gete si nou pa kapav challenge sa. Sel pos konstitisionel ki nou kone dan lapolis, se le komiser. Me Misie Djangui, mo pa kone kifer li bizin fer, li bizin vinn lor kontra. Eski pena lezot polisie ki kalifie, ki kapav fer sa? Eski li pa enn viol a la demokrasi e sirtou enn viol o nivo de la promosion ki enn lot polisie bizin gagne? Me konbien tan nou pou ale koumsa? Inn ariv ler pou nou inkorpor nou bann zenn dan lasosiete. Kan nou met bann zenn o nivo de lapolis, o nivo de prizon osi, seki mo pe dir pou lapolis, li osi valab pou le sekter penitansie. Inn ariv ler pou nou fer bann prizonie travay. Mo pou dir zot kouma nou kapav fer. Tousala nou ena kot nou, kifer amenn lekonomi. Zordi ki'nn arive, Leta pe sibvansionn lafami, pe sibvansionn sa bann deteni la. Inn ariv ler pou nou al ver classification of prisoners, low, medium and high risk. Bann low ki pe rantre, ki pena kas pou pey kosion, be fer zot travay, pey zot kosion, fer zot sorti, be ki fer zot gard zot laba. Me tou sa se fer an akor avek le deteni, hein. Mo pa pe dir nanye ki nou vinn inpoz zot la. Demin, nou gagn enn deteni ki la pandan 6 mwa, mo pran enn exanp. Be kifer nou pa rod enn travay, nou fer li kouma li rantre, ouver enn kont an bank. Enn tier saler vers so kont an bank, enn tier saler al pou so fami, e enn tier saler li res pou le penitansie. Be li pa ti pou zoli sa, nou pa ti pou noumem soulaz bann sarz ki ena o nivo bann institision. Inn ariv ler pou nou fer tousala. Me pou bizin tousala, nou bizin ena lintelizans, nou bizin ena, kouma mo dir sa, zimnastik despri, d'aksepte le soz ki nou ena isi. Zimnastik despri di partaz, zimnastik despri di kritik pozitif. E nou, nou al kas omlet pou nou fer dizef. E ki e peye sirtou grasman par larzan di piblik. Kan nou get tousala zordi, kan nou get ena pe vinn dir sousou, mo premie minis sousou, lot pe kas omlet pou fer dizef. Me sa ki nou anvi ankor pou, kouma dir, dan lane prosenn, pou gouvern nou ankor, le vre sanzman se isi e nil par ayer. Mersi boukou. Mersi nou kamarad Bruno. E bann kamarad, inn ekout Bruno, inn ekout tou le trwa kamarad ki'nn koze, inn ekout Dave lindi, inn ekout Dominique lindi. Enn zafer ki nou'nn dir, se ki bizin aret gaspiyaz, frod, koripsion. E nou, nou'nn dir avek nou, demin, bann dimoun ki'nn fote, bann dimoun ki'nn kokin, bann dimoun ki'nn anrisir zot inzisteman e o detriman lepep, pou bizin pey le pri ki zot inn kokin. E zot bizin rande e zot pou bizin ferme. Nou, nou pe get enn lalwa ki parey kouma Dangerous Drugs Act, ki dir ou si ou'nn fer sertenn soz, ena bann aggravating factor, si ou'nn fer li kot lekol, ou'nn vann ek zanfan lekol, se ou double santans. Ninport ki politisien ki dan pozision de trust, ki enn konseye minisipal, ki enn anbasader, ki enn minis, ki enn depite, ki trouv li dan ninport ki case de honesty, frod, koripsion, anrisir li, anrisisman san koz, so santans avek Linion Pep Morisien pou doub, sinon trip li, li monte o some de Leta. Li napa posib, bizin donn lexanp, rekin napa manz rekin, dimoun dir. Me Linion, se enn diferan tip. Linion, se bann kamarad ki anvi kit lor zot epitaf, se bann dimoun inn dir, inn fer kouma zot inn dir. Vwala, se enn pwin ki mo ti a kontan souligne. Enn deziem pwin, de soz, pardon, mo anvi terminn lor la tre, tre vit. Lor kote kiltir, kouma nou kamarad Jean-Claude inn koze, tre inportan. Enn bann zafer ki Linion propoze, tre, tre sinp, se ki Linion propoze, Linion propoz enn zafer ki kapav donn Moris enn gran, seki nou apel kouvertir internasional. Vizibilite. Vizibilite internasional. Ou'nn tann plis diferan pri. Me pena enn pri pou lalang fransez e lalang anglez o nivo ekrivin, o nivo lezot. Le Booker Prize e lezot, se fer par Lerop, se fer par bann pei nordik. Lil Moris pou vinn premie pei dan limaz, parey kouma inn fer pri Jean Francette a Rose-Hill par laminisipalite de Bassin Rose-Hill, al pli lwin, enn pou Lafrik, kote franse, enn kote angle. E donk, imazinn zis sa pri la o nivo kiltir, o nivo, la nou pe koz bann ekrivin, ki kantite bours li donn Moris, e bann dimoun ki pou vinn prezid sa, par zot prezans mem, li donn nou enn lot bours kote kiltirel. Donk, mo pou invit bann kamarad, e pena zis sa, lir tou bann pwin ki kote kiltir, e ki trouv dan le program ki inportan. E dernie pwin, se ki lor foutbol, zot tou dir foutbol inn mor. Tandis ki Linion dir non, nou lans ansam avek le gouvernman, ansam avek MFA, ansam avek tou bann lorganizasion ki ansarz foutbol dan Losean Indien, Lalig de Losean Indien. Li ve dir, sinpleman pou dir li, si Port-Louis demin pe zwe, klib de Port-Louis pe zwe, li pe zwe an Saint-André, a Lil de la Réunion, dan Lalig de Losean Indien, se Moris ki pou al get Port-Louis. E stad pou ranpli. E kan Moris al get Port-Louis, stad ranpli, e kan bann zenn la, par an, zot pou partisip dan, lor la, zot pou al La Réunion, zot pou al Rodrig, zot pou al osi Sesel, zot pou al Madagaskar, zot pou al Komor, zot pou al Mayot, e donk zot pou parti, e sponsor pou remet larzan, e bann zenn pou sport, setadir fer le spor, e kan fer le spor, enn fason de konbat ladrog ki pe konbat. E dernie pwin, Linion propoz ki enn Koup di Mond de plis de 45 an dan foutbol, ki zom ki fam. E imazinn ankor enn fwa avek FIFA, ki vizibilite li donn Moris. Li bann lide ki sorti, e ki nou apel lordiner avek bann zenn ki nou diskite, avek bann vie ki nou diskite, avek ki le bann spor retrouv so lis. E se bann lide la ki nou kamarad Bruno apel sa bann zimnastik ki pe fer o nivo kotidien, o nivo de Linion. Mo ena plezir met enn term a sa konferans de pres la. Plezir, non, telman mo anvi retrouv zot. Me mo redir bann kamarad, mo redir seki nou lanse, nou dir, "Join us to fight back, join us, lpm@citizen.mu, zwenn nou, zwenn nou tou, e kot ou pou ena ou plas, kot ou pou ena ou mo, kot ou pou ena osi, ou pou et valorize par seki ou ete, kouma ou ete." Viv laliberte, viv lazistis, viv lape. Mersi. Mersi boukou. Mersi. Nou pou anons li apre nou biro politik, samdi, e se bann aksion ki pou depas bann lezot aksion ki nou fer. E nou dir gouvernman, e gouvernman kone. Dayer, ki sak fwa kan nou fer enn kiksoz, kan Jean-Claude, Bruno, mwa, Ivor, kamarad Dave, avek tou lekip, kan nou pou fer bann zafer, e kan nou pe dir sa tip ki nou pe dir la, zame nou dir sa depi nou formasion. La pe provok lepep la. Napa badine. Mo pou azout enn zafer osi ki Rama inn dir. Tou bann gran evennman ki nou fer isi a Moris, o nivo manifestasion, nou fer e nou asire ki tou dimoun rant lakaz kot zot. E kan nou pou desann lor terin pou laos de pri, enn, pa krwar ki gouvernman pou vinn aret nou, e deziem, nou fer de sort ki tou dimoun rant kot zot. Nou, nou ena enn prinsip de fonksionnman. Nou prinsip de fonksionnman, se lasekirite de tou nou bann manm e de tou Morisien an avan. Nou pa pran bann desizion ireflesi. Me kan nou desid pou desann, nou pou desann avek tou ki sa konporte an term legal, an term de sekirite, e sirtou ki nou pou asire ki tou dimoun pran kot nou mem swar. Ladiferans ki ena, se ki, ou kone, Moris, nou bizin konpran enn zafer. Morisien, li mari toleran. Nou mari konpreansif, me selman pa abiz nou bann drwa. Ankor enn kou, kouma mo dir ou taler la, fode pa ki gouvernman fer pikpoket ar nou. Letan ou pe marse, ou trouv kas pe sorti, koumadir Houdini, ou pe anvole, pe rant dan lakes Leta, ou pa kone kouma li pe ale. Non, bizin arete ar sa zwe la. E si bizin avoy enn signal, mo pa dir for mwa, enn signal kouma bizin avoye, e gouvernman la pou gagn li bien plis ki li gagne. Mersi boukou. Mersi, enn kamarad. Ok. Bon, bon. Dan lafilozofi de sa bidze la. Donk, deza, kan nou bes bann komodite tel ki bann karbiran, ki ena enn lefe kaskad lor tou seki apel bann lezot pri de bann lartik dan sipermarse. Donk, deza, sa li prinsipal. Koumadir, nou finn fini deza pran enn desizion metres par rapor a seki inflians lor tou bann lezot pri de tou bann lezot komodite. Donk, sa, mo panse, li prinsipal. Donk, lefet ki nou fer sa, nou donn le signal ki bizin. Donk, a sak fwa ki ena bann ogmantasion pri lesans, pou ena li ankor, pou trouve ki bann lezot komers, evidaman, zot kontign aziste an os. Me kan nou pou desann, me pou bizin aziste a la bes. Donk, nou pou bizin enn profi maksimal ki vote, ki dan kad kontrol de pri, olie de al kontrol enn pri enn par enn, me bizin, nou ena deza bann prodwi ki sibvansione, enn, me nou ena mintnan enn politik d'enn profi maksimal ki baze lor so kou final kan li ariv dan sipermarse. E sa, nou konn bouz bann levie ki bizin, parey kouma nou pe propoze la, e ki fer ki sa pri la, li ramenn a enn pri ki kapav, evidaman, affordable pou lapopilasion. Vwala seki mwa, kamarad, soz, pa azout, Ouais. Alor, dabor, efektivman, Jean-Claude ena rezon dan seki li pe dir. Bann mezir ki nou anvizaze dan bidze la, premierman, ou pou trouve ki nou pe propoz 3000 roupi pou bann pli ba saler. E kouma Jean-Claude inn dir, nou pe propoz ki pou ena enn revizion a la bes de enn revizion a la bes de lesans e nou explike kouma nou pou bes sa lesans la an diminian le tax. Ena enn lot propozision osi, bon, anfet, se mwa ki koz lor la taler la, sete ki nou pe propoz pou kree 20 000 anplwa. Nou pe kree 20 000 anplwa an lespas de 1 an, 1 an edmi, 20 000 anplwa pou inn kree. Se pou sa ki nou pa pe vinn avek enn mezir dan bidze la antan ki tel pou koz lor kontrol de pri, parski, ou kone, le kontrol de pri, pardon, se enn mezir ki enn mezir dirzans dan enn pei ki se di liberal, se enn kontrol, se enn mezir dirzans kan ena enn sitiasion dan lepei ki absoliman nesesit ki kontrol sa bann pri la. Kouma ou trouve, depi premie konfinnman, gouvernman pa'nn desid pou fer sa, me lamouvans sitwayenn ti deza lor li la. Lamouvans sitwayenn ti deza pe dir pe bizin kontrol sa bann pri la. Gouvernman, kan inn desid pou fer li, li'nn fer li lor 17 prodwi. Si mo pa tronp mwa, kitfwa mo fer erer de kelke zinite de prodwi, me 17 prodwi, 17 prodwi, ki ete sa bann prodwi la? Canned food. Inikman canned food. Nou, kan nou pe dir revaloriz bann ti planter, nou pe koz enn bes de pri sur les légumes à Maurice aujourd'hui. Nou, kan nou pe koz kreasion de 20 000 anplwa, e pa bann anplwa lor saler minimem sa. Nou pe koz permet a bann fami pey zot mem zot bann komision, aste seki zot anvi. Kan nou pe koz bes pri lesans, nou pe koz direkteman ena enn linpak lor pri dan sipermarse. Kan nou pe koz azout 3000 roupi lor saler minimem, nou pe koz ankor enn fwa donn enn pouvwar dasa siplemanter. Si ena de saler minimem ki rantre dan enn lakaz, li fer ou 6000 roupi anplis dan bann reveni de lafami. E sirtou, seki inportan, seki pli inportan ki tou, mo krwar, hein, ki nou tou dakor lor la, nou, dan nou bidze, nou pa pe ogmant ladet nasional. Kan nou pa ogmant ladet nasional, nou pa devalie nou lamone, e donk, li ena enn linpak osi lor lepri. Donk, san ale direkteman sur la kestion de pri initer de bann aliman dan bann sipermarse, direkteman politik ki nou pou amene, E se sa enn bidze. Mersi pou kestion, kom touzour, parski se enn tre bonn kestion. Se sa enn bidze. Enn bidze, se pa vini brikole, azout 10 roupi isi, tir 10 roupi par la. Non, se pran bann mezir de politik zeneral ki amenn enn lefe kaskad direkteman lor bann pri e alez le pwa sur les épaules de bann menaz an se moman an term de pouvwar dasa. Avan mo pas Bruno ki pou konklir lor sa size la, mersi pou lakestion kouma Ivor fek dir. Mersi Ivor avek Jean-Claude pou zot lekleraz. Li bon osi dir ki enn lot domenn, se ki lor semans. Lor semans, bann ti planter pa gagn semans. E donk, se sa osi ki nou adrese san ki nou koz pri direkteman. Donk, enn lot zafer ki nou fer osi, kan nou pe koz sa 20 000 arpan ki pou remete pou ti planter, e se ki enn gro travay ki pou amenn bes bann legim kot dimoun pou gagne. Mo dimann nou kamarad mintnan, Bruno, de konklir lor. Mo pou pran de aspe ki nou bann kamarad inn koze. Pou nou kapav ariv sa kontrol de pri la, fode nou ena kouraz pou demantel bann kartel. Zordi, mo pran zot enn, le kartel medikal. Enn farmasi, li travay normalman lor 21 % de marz de profi. Ki vedir la, li ena so bann anplwaye, li ena so bann etiket ki li fer, li ena osi so bann lezot kost adisionel. Me eski, ki sa gouvernman la inn fer pou li kontrol pri bann inportater, bann distribiter? Mo pran enn exanp sinp. Kouma li fonksione? Ou pran enn prodwi Erop, Ventoline, mo dir li, mo pran so derive, mo pran li depi Lenn, mo pran sa derive la, mo aziste li lor pri Lerop, mo vann li. Marz de profi la, kisannla ki pe benefisie sa? Se sa boug ki pe inportater la. Se bann gran konpagni ki nou trouve isi. Me kifer nou bizin kontign al dan pos sa farmasien la? Kifer nou bizin diminie so marz sa farmasien la? Me kifer nou pa diminie marz sa dimoun ki pe fer 280 % profi lor enn medikaman la? Sa ki nou bizin ena kouraz pou fer. Sa ki nou bizin ena kouraz pou touse. Deziem opsion, nou anvi tou sa bann problem pri diminie la. Nou, nou pre pou fer li, nou. Me kifer nou bizin tou sa bann gran ipermarse la? Agricultural Marketing Board, ki li fer? Esey imazine demin, Leta ena enn ipermarse ou plizier ipermarse. Li donn, konpran seki, get seki Ivor inn dir ou la. Nou pran avek bann planter. Li donn zot semans. Nou pran so bann prodwi lor enn pri garanti 1 an. Nou vann li pli bon marse. Souvan nou tann dir deal from government to government, non? Me kifer kan sa ti bann prodwi de baz, nou pa kapav fer bann deal from government to government avek bann pei prodikter? Imazinn ou demin nou ena enn ipermarse koumsa. STC ki li fer li, hein? Pou Leta sa, non? Gaz, petrol, grin sek, siman. Bon, tou lot ki nou kapav imazine ki nou kapav fer. Me si nou gagn tou sa la anba enn rouf, e si bann kartel pa desann, pa deside pou diminie pri, me se nou ki komande. Se nou ki inpoze. Li parey, mo pran lexanp sinp, bann kamarad ti dir, me zordi pri gandia, kisannla ki met sa, se LADSU. Li parey seki gouvernman la pe fer. Parski kan li fer enn sezi, li pran 1 kilo, li dir ou, bon, nou sezi 1 kilo ekivalan tan, me sa dimoun laba la, li mo aziste mo pri, kouma ti vann pli ba. Li vre. Me nou bizin konpran ki nou bizin fer, e nou, nou pre pou kas kartel isi, nou. Dimoun ki anvi rezwenn nou, ou ankor enn kou, mo dir pou benefis lasosiete morisienn, ki sak Morisien benefisie, rezwenn nou, parski inn ariv ler pou ki tou Morisien rekolte, e non selman sertenn fami rekolte dan sa pei la. Mersi. Mo de lafin, join us and fight back, zwenn nou pou kapav konbat sa gouvernman pouri la pou fer zot ale. LPM, @citizen.m. Mo ena enn kestion, e pou lans le konsep de parlman popiler. Ti deza ena, ti ena enn dan lepase, pa ni, ti ena enn 6, 7 mwa. Kouma ti pou fer pou tenir sa nouvo sistem de parlman popiler la? Non, ena enn papie ki nou pou sirkile, ki mo ti koz sa o debi, samem avek so bann standing orders, ant gilme, so mod ete, so mod de finansman mem, me selman se linion ki pou moter, pou tini li. Pa le deba, se ki pou tini sa ki nou apel lorganizasion semenn apre semenn la, pou zwenn, pou invite, pou fer deba. E mo panse ki li pou enn big challenge, e letan pou dir si pa nou pou tenir li bien e reisi. Mo panse ena lavolonte, ena lekip, ena lorganizasion, ena osi sakrifis bann kamarad pou li fer li marse. E si tousala konzige ansam, pena okenn rezon ki nou fayir. E donk, dan 6 mwa, ou repoz nou mem kestion, ou pou trouve nou pou fini zwenn 72 fwa e ki parlman pou fini zwenn ziska enn fwa. Mersi, a la prosenn fwa, si Dieu veut. Bye bye. Mersi boukou. Bye bye.